titiang sareng sami. Duaning rahina sane mangkin titiang rauh ring payogan Ida Betara sane mawewidangan ring Desa Serangan taler mapesengan Pura Dalem Sakenan. Duaning sapuniki, wibawa taksu payogan prajagat. Puniki jad banggul Ida Betara sane ngaturang ayah sarahina iriki. Sapunapi? Duaning puniki ring wewidangan Pura Dalem Sakenan wenten taru sane mautama pinaka taru kepah. Mangda puniki dane jero mangku majarang sapunapi suksman taru kepah punika. Ring rahina napi puja walin Ida Betara singkin Dalem Sakenan, mangda sami kauningin ring damus jagat. Dumugi malarapan rasa bakti sami prasida tangkil nyungkemin payogan prajagat riki Dalem Sakenan, mangda kapica pamargi tuntunan malarapan rasa bakti kasuecain ring Betara Sami sane Dalem Sakenan. Sane mangkin jan banggul duni. Jaga majanang, puja walin Betara indik suksman taru kepah puniki. Nggih, taru suksman. Sinten suksman taru kepah punika, katentremin antuk Sedan Betara Agung ring Puri Denpasar. Pertama, Puri Mecutan, kedua, Puri Denpasar, ketiga, Puri sinten, Kesiman. Ane polih ngelingang niki, Puri Kesiman, Pura Sakenan sareng Gua Gong. Sinten? Gua Gong ring ring nika, ring kampus bukit nika. Nggih. Dan puja wali niki kan wantah ring Kuningan. Dan sira ya polih pamanggihan dan ya lunga mriki, ring Puri Pamecut ya polih pamecutan mriki. Dan mecut cingak ngaksi kentene puja wali Ida, dan mangkin ring Puri Denpasar ya polih, ya lunga mriki. Nah, ring Puri Kesiman kan ampun Ida ane nyanggra driki, dan ampun Ida ane polih tenang driki pembagian ke pembagian puja wali. Puja wali. Kakepah antuk tiga puri. Nggih. Kan. Inggih, wantah sapunika kocap. Napi suksman ring payogan Betara Jagat Dalem Kasakenan wenten taru kepah tetiga. Wantah puniki Pura Dalem Sakenan kakepah antuk tiga puri. Kapertama, Puri Pamecutan. Kaping kalih, Puri Denpasar. Kaping tiga, Puri Kesiman. Kesiman. Taler sapunika suksman payogan jagat mautama ngiring. Mangda uning napi artin taru kepah puniki wenten payogan Betara. Dados tetiga kenten mangda uning sami damus-damus jagat wantah kakepah antuk tiga puri. Ida sane nyungkemin puniki Dalem Sakenan, sira sane polih amongan, Ida sane ngamargiang upakara. Inggih, matur suksma titiang ring ane jero mangku, duaning sampun prasida majarang saking dumun nenten uning napi suksman taru puniki, malarapan rasa bakti dama-dama Betara sajagat prasida rauh riki ring payogan, mangda katuntun taler Ida Betara sami sane malinggih ring panataran Sakenan, taler sami Betara jagat sami sane Dalem Sakenan, mangda prasida tuntunan Darma olas asih katuntun ring Betari Durga sane malinggih Dalem Sakenan. Malarapan rasa bakti kapica rahayu rahajeng sami saisin jagat ngamolihang karahayuan karahajengan katuntun mangda prasida nincapang bakti sareng Ida Sang Hyang Widi. Mangda prasida sami jagate ngamolihang rahayu lan jagadhita. Rahayu.